Feria tertia, infra hebdomadam vicensimam tertiam per annum. Salvete, sumnelsum medina ordinis predicatorum. Eces lexio sancti evangelii, secundum lucam. Factum est in illis diebus, ex sii diesus in monte morare, et erat per noctans in oratione Dei. Et cum dies factus eset, vocavit discipulos suos et legi duodecim ex ipsis quos et apostolos nominavit Simonem quem et cognom minavit Petrum et Andream fratrem eius et Iacobum et Ioannem et Philippum et Bartolomeum et Matthaeum et Thomam et Iacobum alfei et Simonem qui vocatur celotes et iudam Iacobi, et iudam Iscariot, cui fuit proditor. Et descendens cum illis, stetit in loco campestri, et turba multa discipulorum eius, et multitudo copiosa plebis ab omni Judea, et Jerusalem, et Maritima, Tiri, et Sidonis, cui venerunt ud audirent Teum, et sanarentur alanguoribus suis, et cui vexabantur aspiritibus immundis curabantur, et omnis turba querebant tangere, cuia virtus de illu exhibat et sanabat omnes. Verbum Domini En aquel tiempo subió Jesús a la montaña a orar y pasó la noche orando a Dios. Cuando se hizo de día, llamó a sus discípulos escogió a doce de ellos y los nombró apóstoles, Simón al que puso el nombre de Pedro y Andrés su hermano, Santiago, Juan, Felipe, Bartolomé, Mateo, Tomás, Santiago Alfeo, Simón apodado el celotes, Judas el de Santiago y Judas Iscariote que fue el traidor. Bajó del monte con ellos y se paró en un llano con un grupo grande de discípulos y de pueblo, procedente de toda Judea, de Jerusalén y de la costa de Tiro y de Sidón. Venían a oírlo y a que los curara de sus enfermedades. Los atormentados por espíritus inmundos quedaban curados, y la gente trataba de tocarlo, porque salía de él una fuerza que los curaba a todos. Palabra del Señor. Egeneto de entais tais gemera istautais, exelcein auton eisto oros proseuxastai, cae en dioniutereuon ente proseugee tu deu. Cae jote egeneto gemera, prosefones en tus macetas autu, cae eclexamenos apauton dodeca, jus cae apostolus onomasen. Simona, ον καί ονόμασεν Πέτρον, καί Ανδρέαν τον αδελφόν αυτού, καί Ιάκωβον καί Ιωάννεν, καί Φίλιππον, καί Βαρθολομάιον, καί Μαθάιον καί Ιθωμάν, καί Ιάκωβον Αλφάιου, καί Σίμωνα τον καλούμενον Τσελωτέν, καί Ιούδαν Ιακώβου, καί Ιούδαν Ισκαριώθ, χωσεγένετο προδότες καί καταβάς με τα οὐτὸν έστε επί τόπου παιδινού, καί όχλος πολλούς μαθετών αυτού, καί πλέθος πολλού του λαού από πάσες τες Ιουδάγιας, καί Ιερουσαλέμ, καί τες παραλίου τύρου καί Σιδόνος. ὁι έλθον ακούσαι αυτού, καί αθέναι από τον νόσον αυτού. kai hoi enochlum enochlumenoi apopneumaton akatharton etherapeunto kai pasho ochdos etzetun haptes thayautu hoti dynamis para exergeto kai ato pantas ho logos tu kuriu dominus bobiscum Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Laudetur Iesus Christus.